Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay iklanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan adina, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lonely. Naawisakmet amang ipatulod iti pakasarita ak iti biyag. May sak nga ina. Nadaanak iti maysa nga anak, tanala daw kami ang nagasawa kini Dindo. Nakurapay laeng ti adda a panagbiag mi. Daytoy pakasaritaak ket adda pakainaigan na iti anak mi. Tapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Dina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaluto akon. Ayabamon ti amam, tamangan tayon, boy. Anya tinaluto ama sida. Ada di taparyok anak ko, kita umon. Kamuti? Ay, day tamanan ti pamigat tayo. Saan ngayon na poy? Ada na bati nga inapoy idi malum kalman, ngem na bang lesmot ngamin. Anya? Anusan tayo pailaang ati mangan iti kamote. Day taugot na. Isun ati kanon tayo. Anya? Na, Oh, impala daw mo tan ijeruar ti pinggan. Ay unay kan anak ko. Buisit ti kastoy abiyag. Una yun ti kastoy akasasaad mi iti biyag. Anto ti plataw. Napidot ko nita paraangan. Lakay. Ay na. Kanya kami tinapasamak aya. Apa nga impala daw ni Boy. Di na nga rod magustuhan ti insaganak apamigatan tayo kuma. Kanya, Kamuti matlaang ngamin ti adamula tayo lakay. di kalakad nga minin na panimutang iti bagas di Tersina. Umutang tayo pay laang. Kat adamot dayta mabalin tayo akanon. Saan nga rod akayat ni Boy nga anak ta ti mga niti kamutay. Lakay. Ala, si kanti mamigat tay nak umutang biit iti bagas ang may lutaw. Rina, nakitam ka din ni manong mo aboy. Aday jay turod ang nakitak itay nana. Ay, mabalin ka din nga ibaon ka. Ay, sige lang nana. Ibagayo na niya ti aramidag. Ay, bapan mo man ayaban balasang ko. Ta ibagam nga umay manganon. Addan in na poy. Ay, wan nana. Anya tinaluto asidan tayo, nanang. Ay, nangigisak iti pitsay anak ko. Ta isumot ti addaan nateng. Diyak kayat. Sidayo lang dayta. Ne, apay, di mo amu ayaan na sustansya tinateng asida anak ko. Diyak nga rod kayat, nanang. Boy, anak. Kaya di ka mangan. Natengmet ti sidan tayo, tatang. Diyak kayat. Apay nga min bakit? Kunakmet amapan ka umutang iti masida. Mabainak ka rod nga umutang manen iti Tersina, lakay. Insukat mo la kuman aday tanateng iti dilata. Napan kaimutang iti dilata ang masida, lakay. Wanin tapno makapangan ni Boy nga anak ta. Day tatirigat na kat, tapam panuhinuyam tumot ngamin. Kanya, Surutom mo't ngamin amin akayat na. Iso day jay, narwamon. di na. Bariton ti anak ta. Ngam kastapay laeng ti aramid na. Kasanukat masya anak mo't iti anak ta, bakit? Nakalit ka di amin ng abagas ti kamuti amulat talakay. Talo asa ko amin, tinakalay, bakit? Ala, mapan mo nga rod ilako iji ile. Tapno aday gatang mo iti bagas tayo. Wain, bakit? Mangsapulak mo't ten iti pakitang danak. Ta isupay nga em maigatang mo't iti masida. Agan anos tapay lang ita, bakit? Sigun mo takas talakay. Hintun sumarunaw. Sakto ka nun, ti sumublat amang talon iti suksukayan da mang damyan. Ay, nasayaat na rod ano kasta. Kuna ni Doña Carla, mapan kayo kanu itamat laang ije balayda nana. Ha, imbaga na day ta, Rina.
Uwan, nana. Day, apay ka no. Saan namot nga imbaga no apay, nana? Ay, ala, sige tama pa nakaroon ijay. Katagyaman akan kabalasang ko. Awan anyaman na, nana. Nagtungpalak laang matitibilin da. Naamwak ngagsapsapol ka kano iti pakitang danam din. Ay, wen, pudno day ta, Doña Carla. Iso nga inayaban ka, takasapulan mi ti aglabad ito'y balay. Ay, wen, Doña Carla. Kayat ko. Tinaskan akat adapang gadak itang aldaw. Kasapulak pa iti agdalos, di taminuyungan mi. Ay, kasta ka di. Ayabam ti anak mo, ta iso ti agdalos. Ikaten na dagiti nanggango asang sanga ti kayo. Kentriman na dagiti bulbulong ijay. Ay, wen ano, kayat nalakit di, Doña Carla. Pagtrabaho nyo nga min ti anak yo, tapno makasursuro, di na. Ay, wen, sige. Dua kaminto nga umay ditoy, Doña Carla. Boy, anak, kayat mo ka dito umay makitangdan. Sa dino ko ma, nanang. Ijay balay da, Doña Carla. Anya? Agtrim ka kano kadagiti bulbulong, ken agdalus ka iti minuyungan da. Sige nanang, kayat ko. Barang no makasidatan tumot ijay iti naimas. Anya? Sigurado, naimas to ti sidan tayo iti balayda, nanang. Ay, una yan, anak ko. Di kay tumot ngamin makagatang iti naimas asidan tayo. Ay, kat ano sama, anak ko. Takas kada kami laang mo, tinatumpo nga maanaganak mo. Nangalam ni tabangus kan karne ti baboy, bakay? Inutang ko lakay. Bayadak to inton maalak titangdan ko kani Doña Carla. Saan kayo pala anapan nakitangdan? Imutang kan? Wen tapno adamot si daan tayo. Nang runa itaatamapan kami mat makitangdan kan ni Boy. Imbag man, takayat ni Boy ti sumurot kan ka, bakay? Ay, kayat na mat lakay. Kan imbaga ni Doña Carla, naskan kano nga isurot ko ti anak ta. Tapno masursuro na mat ti agtrabaho. Ala, lamsuka ka. Naimas ti sinda tayo a karnet baboy. Dasagpaw na anatang, bakay? Naimas ngamin no adasagpaw na anateng lakay. Ay, di pa nalpas ni Boy. Mangmangan pala ay. Anak, amangan numala daw ta. Di ka mo't agbaybayag amangan Ay na, didak ka di dagdagan amang mangan, nanang. Nay. Anya ti aramida mo. Paigid ng tinatang iti pinggan. Na, agsida ka mo't ay itinatang anak ko. Diyak kayat. Karne ti kayat ko. Amumad adi na kayat tinatang. Apeng amin nga insagpaw mo pa lang amin bakal. Anya. Umay kayo, tamangal daw kayo matan, di na. Ay, wan, Doña Carla. Ayabamon ti anak mo. Tagsango kayo amangan iti lamisaan. Ay, wan, Doña Carla. Agyaman kami kada kayo. Awan anyaman na. Basta siya, pakanek dagiti tangdanak, di na. Ay, anyamat-ten. Nagadumot-ten tilawak na dayto ya, masida. Sida amin tada di tamalukong mo anak ko. Diyak kayat, nanang. Di mo ipapaigid di tapinggan mo Makababain. Tay papilit yo. Diyak nga rod kayat. Alangan mo't nga isublim day taka ni Doña Carla. Apay ngamin na sublinda. Ipakandakit di iti aso da. Ay na, talaga adi mo amuti maisuro ako nak. Agsid-sida kayamat iti natang. Ay, sursuro mo't anak ko ti agsida ka nagitaan nateng. Ala, agpalpa kayo pa, itasya akong ti makaam mo itinanganan nyo. Ay, da kayo nga ron ti makaam mo, Doña Carla. Madamdamalaang ituloy yo ti trabaho yo. Ay, uwan, Doña Carla. Ne, apay, di yumot pinagan-ano ti sidaan nyo. Di yu ka di kayat. Eh, pasensya kayon, Doña Carla. Saan akayat ti anak ko? Anya, ay sayang. Ha? Di yu ar-aramiden ti kasta. Taado dagiti mabisbisinan.
Nagasat tayo. Tadapay kastoy amakan. Isursurok nga ron dyan anak ko nga agsida itinateng, ngam dinak mat ipangag, Doña Carla. Anya. Di mo kaya ti agsida itinateng, boy? Sayang daytoy. Saan, Doña Carla? Sa anak anarwam? Anya nga rod ti sidsidaem. Puro karne? Mala, mabitla nga rod. Igatangan ka iti puro karne amasida di tapakanan. Ay, saanan, Doña Carla? Nakababain mo't kada kayo. Wen ata di namot gayam kayat ti agsida iti insaganak asidaan. Saanan abale, Doña Carla? Anya, mala, igatangan kalaangan iti naimas asidaem di takarinderya. Wano, saanan? Sumungbat kamot ngamin aboy. Uray saanan, Doña Carla? Anya ngay nga rod ti pamigsam nga agtrabaho. Si kamot ngay din na. Doña Carla, Surwan yung amin ti anak yung agsida itinateng. Tadikat puro karnila ang tikayat na asid sidaan. makitam timbunga ti aramid mo, anak ko. Diyak kayatan ti sumurot pa'y kada kayo ijay, nanang? Dakal kan, ngam atiw mo pa basit nga ubing. Nabay na anak iti husto, nanang. Diyak la ko man simursurot kada kayo. Nana, agpaiso ka di? Saan ka nung agsidsida ti anak yo itinatang? Ha, naghuna iti dayta, Jenny. Nangag ko ngamin apag sasaritaan da ijay karinderya, Nana. Anya, Kat binagbagaan ka nun ni Doña Carla, arumbeng nga agsida itinatang. ay uwan, pudno dayta, Jenny, balasang ko. Nasayaat mo't no siyak, agsidsida ak itinatang, Nana. Ay, mayat nga rod, ano kasta, Jenny? Wen, Nana, iso ano mapanak iti sabali abalay? Uray anya anatang ti ipasangod si daek Nana. Ay, naimbag ka pa'y nga rod, ano kasta, Jenny? Pagsasaritaan damot ka no di anak talakay. Anya, Imbabain na kami ti anak ta itinapanan mi abalay. bakit? Kasanumot ngamin, inruam ta pagsidaan iti kayat na. Kasanaw, kat saan amangan no awan jay kayat na asidaan. Kapilitan nga isapulan Ay, adulakat nga rodon tinagkumkomentaryo maipanggap iti anak ta. Anyat kunada aya. Saanan ang masapol pa'y nga ibagakan ka lakay. Sa bagay, no makapasakit tinakam lang, bayam nga rudan baka. Kamote ang nailing tamanan ti insaganak akanan mi ita. Sapay ko ma, tasaan manen nga ipala daw ti anak mi ti plato na di taruar, no makita na kamote daytoy. Ay, no apay ba't ngamin, amarigrigat kami. Nanang. Apang agluluha kayo, nanang. Awan anak ko. Makalwa akla ang iti kasasaad tayo. Ha? Aganos ka anak ko, tanaibus man ang ti bagas tayo. Bagas lang ti kamote ti pangrabyan tayo ita. Nanang? Sana bali, tainton bigat. Masapa akto ang mapanagsapol iti umutangak iti bagas ken masida anak ko. Saan nanang? Maano sa kun ita timangan iti kamote? Di ka agdanag nanang. Sana kun nga agpili iti makan, ken sida dito'y balay. Gaputan na kamiris ako nanang. Ha, boy anak. Maawata kun ti sasaadan tayo iti biyak nanang. Isu apakawanandak ko ma. Ay na, agyaman anak ko. Agyaman ak ta maawata mutla ang ti kasasaad tayo. Huwen, pakawanan ka, boy, anak.
Agyaman ak launay, nanang. Manipod idin, nasursuro ti anak ko, ti mangan iti kamote kan agsida, itinatnateng, ama ipasango kan kuana. Banag met, apakaragsakan mi nga agasawa. Kastan, kat agyaman ak itingkay panangidrama, iti padas ko iti biyag. Tuy pagayam mo, Dina. Agyaman ak met, iti dayto akapadasam, pagayam Dina. Saan na maliklikan nga dadag iti anak tayo anarigat da, ti paisuro, iti uneg ti pagtaangan. Ngam adamet dagiti makasursuro, babaan iti pan nakipulapul da iti ruar, akas iti anak mo. Ala, nasaya at met, ta nakaamiris meten ti anak yo. Ket sapay ko ma, tagbalin apagwadan kadagiti sumarsarunupay nga agtutubo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Dina. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.